buttati che morbido no dai una figata appena vai nel vuoto come vai tranquillo ci sono io che tengo comunque per poco vai vai allontanati adesso eh che figata è ok sono solo agli alberi vai vai tengo io ok tienilo giu tienilo giu eh tienilo giu attenzione che ci sghia oddio mio ma vado a finirlo in fuori perché è perché ti renda la corda perché mi stavo scendendo troppo oh vai molla posso spegnere la telecamera adesso sì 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 sì